Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çamaşır makinesi nasıl çalışır onu göstereceğim. Çamaşır makinesini sol tarafa ilacını atıyoruz. Ortaya yumuşatıcı atıyoruz. Kapatıyoruz. Ondan sonra ön yıkama yapacağım ben. Bundan ön yıkamaya getirdim. Ön yıkamaya getirdim. Isı ayarını ben 60 yapacağım. Sıkma devri 800. Ondan sonra kolay ütülemeyle Eco Perfect'e basacağım. Ondan sonra burada başlat düğmesi var. Başlat düğmesine basıyoruz. 60 derece. Ondan sonra 800 sıkma devri. 7 kiloymuş. 3 saat 57 dakika. Basıyoruz ve çalışıyor. Çok kolay. Bakın arkadaşlar. Herkes evde kolayca yapabilir.